Thank you, Lord Jesus. God is going to touch over your life today. Continue to have faith in the Lord. He's going to deliver you as you go through the process of development. The Lord is going to deliver you. Apuni ke deliver kuribole ase dei. Development la process tu khatam hoi jabole ase dei. The Lord is going to touch you. He's going to visit you. He's going to satisfy you. He's going to heal you. In the name of Jesus, I declare. Praise the Lord. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Hallelujah. Ami khan nopoha agete, we will do an offering to the Lord. Bishi manu online dwara ami khan ke pratna request kuri ase. They believe in the believers of the Grace to Glory Church. Ami khan hath uthai dibo. Online te kiman manu prayer request kuri kena ase, tai khan la jiban opor te ami khan ashish koi dibo. Aru Ishwar para revelation duita dia laga vision aji morning te dikhai she. Outside Nagaland te jai kena kam kura manu, bura manu khan la karne pratna kuribi koise. Ishwar dikhai di dise, tai khan bishi messy laga jaga te thaka laga. Aru ekta dikhai di dise, Ishwar kam kura manu accident te moribole laga dikhai di dise. Etu duita pratna loi kena online viewer khan karne bi ami khan aji alag alag district, alag alag states pra ami khan ke request ahi kena ase, tai khan karne hath uthai dibo de. Shall we pray? Hallelujah. Iza kabaraba mamozoto komozade abaraba baba zatere. प्रभु धन्यवाद। धन्यवाद प्रभु, तेरे नाम की जय हो प्रभु, तेरे नाम की जय हो प्रभु, तेरे नाम को प्रशंसा हो प्रभु, तेरे ही स्तुति आराधना हम गाए प्रभु। हर सांसों में, हर बातों में प्रभु, तेरे नाम है, तेरे पे है जय हो प्रभु। Iza kabaraba mama zodoroba momoza de akabaraba baba sate. Iza kabaraba mama mama sate de. We cancel every accident. We cancel every demonic plan that is set against the people of God. I cancel it right now. I pray to break the chain, chain in the bondage. For our young people who are working outside, Lord, help them to come out of the turmoil. Help them, my God, my God, right now, Lord. We break every chain in the name of Jesus. Kiman manu bimar laga bisna te humai kena pratna request kuri ase. Kiman manu nijor para morom kura ama baba khan karne pratna request kuri ase. Moi khan aji yad kuri di ase. Jisu laga naam te cancer laga atma olai jai jabi. Be healed in the name of Jesus. Nari bikha laga asha kabaraba baba changai hui jai jabi. Asha kababa zadere de de. Tumor thaka laga, right now, be healed in the name of Jesus. Izaka barababa. Migraine, be healed in the name of Jesus. Thyroid cancer, be healed in the name of Jesus. Liver cancer, be healed in the name of Jesus. Right now, every demonic possession, right now, loose in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. I decree and declare, toka poisa dorkar hoi kena puribole nimite toka poisa dorkar hoi na thaka ashish hoi jai jabi. For the glory of the Lord God Almighty. Izaka baraba mama zoto komo zadara baba zada. Lord, we magnify your name. चंगाई देने वाला प्रभु तू ही है प्रभु। तेरे ही नाम की जय जयकार हो प्रभु। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dhanyabad Prabhu, apuni changai kuri dia karne, chui dia karne, ashish kuri dia karne dhanyabad di kena, Satan ke sorom kela dia karne dhanyabad di kena, Jisu Masih laga naam te Pita Parmeshwar logote pratna kuri ase. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Please be seated in the presence of God. Aji moi ami khan logote kotha kobole mon ja toh unanswered prayer. Jawab nidia laga pratna. Jawab napa laga pratna. Hapta pura ja samai te bishi manu call kore aro hude, "Pastor, etu kenika hobo? Morom lagi jai kitiaba toh. Moi laga mota toh chowkidar kam kuri ase. Iman dangor manu hoi jaise, bhat khabo, game khelibo, bhat khabo, game khelibo. Pratna kuribo koile bi, pratna bi nokura hoi jai." Bishi lamba pratna kuri ase, tai laga mota change nohoi. Ama call kuri ase, mota ekla, duita ekla thakise, ekta mori kena, ekta ekla asile, etu bacha toh hoile toh poisa mangi mangi kena hapta pura ghor te nahibo. Moi toh more ase na jinda ase, moi pahori jai jai ase ho. Bishi sa pratna toh kuri ase hoile bi, etia tak bacha toh bodli nohoi ho. Unanswered prayer. Kunba manu yate thakibo. Ami khan majo te didi ekta pra, maiki ekta pra koise. Mota pra April moina thaki tai jun thaka laga ghor laga rent dibo koi. April pasot te toh hoile toh, apuni ama baba laga ghor jai jabi, ami duijun toh nathaka hoi jai jabo. Yate aise Christ Glory Church te aise pratna kuri ase. Tai laga parivar toh bhanga laga jamai hua nishina. Unanswered prayer. Kunba manu yate ase. Mota modu khai pratna kuri ase, pratna kuri ase. Change nohoi. Fasting bi kuri saise. Counselors khan pra 7 din lobi koise, 7 din tu chari kena aru 11 days tak fasting kurise. Etia tak mota tu change nohoi. Unanswered prayer. Kunba pratna kurise, etu ama baba etu bimar pra changai hoise koile toh, ami khan Ishwar ke seva kuribo. Rati te hat dhuri kena apuni tate bohi kena humai jai jabo. Ishwar ke bharosa rakhi kena. Aru etia tak bimar te eku changes nai. Unanswered prayer. Sob manu laga jiban te etu laga ase de. Even I standing before you here today, I do have my unanswered prayer. Hoile bi etu samai te ki hobo lage, ami khan etu janibo lage. So I want to pray a special prayer today. Ishwar kotha najana manu khan karne etu samai tu bishi dukh ase. Hoile bi Ishwar kotha jana manu khan karne bharosa kuribole para laga samai ekta ase. Etia samai sundor samai nishina dusra sundor samai nai. Etu bishi intimate ase, bishi close ase. Yate kotha nokoi, hoile bi buji pai jai. Awaz dangor pra hai nokoi kena nohune, kun bi nai. Suku pani ase hoile bi, utu suku pani te bi value chini jai jai. Tate dam thaka tu buji pai jai. Enika laga samai ekta ase, manu pra tumi discipline hoi jabi nokoile bi tumi discipline hoi jai. Dusra samai te puta nikuri thaki, najane kena etu samai te namre hoi kena olop joldi jai thaka tu bi dhuri kena jabole olai jai. Hushar kura tu etu samai te bishi ase. Etu nathaka laga samai, etu nathaka laga manu khan tu ashish komti ase de. Ashish komti ase. Jodi apuni aji unanswered prayer tumi la jiban te ase koile tu, tumi Ishwar bharosa ase de tumi logote. Tumi logote kahani dangor ekta manu logote likhibole napara laga Ishwar likhibole bharosa ase de tumi ke. Etu manu pra tu paribo koina tumi ke bharosa thaka pra Ishwar laga morom tumi laga jiban opor te chaya jai ase de. Tumi yate tai laga grace, tai laga morom pra polabole naparibo. Kile? Tai tu enika Ishwar ase. Tai chuni kena rakhise koile tu tai bisari kena pai jabole ase. Aru etu manu nabuji hoile bi aji ami khan buji pabo lage. Ketia Ishwar pra manu ekta ke bisare, Ishwar pra utu nijor manu ke, moi ke Ishwar pra bisari ase, moi nijor ke Ishwar bisari dibo. Ishwar tu pai kena ase, hoile bi tumi nijor ke tumi pra bisari bi olabo. That's what God do. Aji ami khan buji pabo lage, enika laga samai te tumi nijor bisaribo lage. Jodi putani ase naki, tate pra namabole laga. Jodi dunia laga te confident ase naki, tate hati kena Ishwar laga bachan te confident rakha laga shift kuribole samai ekta hoi jai jaise de. Praise the Lord. Unanswered prayer. Unanswered prayer. Moi pratna kuri ase. Eba tingila pratna kuri ase. Amen. Praise the Lord. Ketia Ishwar pra ami khan laga pratna tu jawab instantly nidia hoi jai. God is creating an opportunity. Ami khan karne Ishwar opportunity create kuri ase. tai laga mahima dikhabole nimite. God is creating a privilege to offer us. Aru tai utu jaga te opportunity ekta loi kena tai laga nijor laga naam dangor mahima kuribole nimite Ishwar kam kuri ase koina first te janibo lage. Somebody repeat after me. It's for His glory. Can you say amen to that? Praise the Lord. Hallelujah. Kiman bi asurit Ishwar ase. Ami khan etu nabuji bishi samai te ami khan jane Ishwar toh sab kuch jana laga, sab kuch para laga Ishwar ase koina jane. Etu janibo lage, apuni laga kuntu kahani tumi laga jiban te jai ase, etu kahani tu Ishwar toh shuru pra khutum tak jani kena ase toh already. Ami tu sa nai. Ajikali jawan khan bishi koi kena hone na. Ami khan la youth councillors khan bi, mota khan bi bishi koi thake. KGF koi na ke, KGF. Southern movie ase etu toh. Iman surprise nokoribi. Southern movie. To KGF, KGF, KGF laga toh bishi kotha koi ase toh. Ami khan toh nasa manu toh najani toh. Hoile bi producer, director khan toh na, kenika movie hobole ase jani kena ase toh. Hoi na nohoi? तूफान उठाएगा ना नहीं उठाएगा, उन लोग को सब पता है। Can you say amen to that? Likewise to God. Praise the Lord. Ishwar karne sab kuch jani kena ase toh. Tumi bisari kena napa samai te bi Ishwar toh tate ase toh, moi laga bacha. Kali ek bar chup chap rukhi kena bhabna kuri sabi na. Dhyan di sabi na. Tate ase toh. That's what God do it. Aji moi laga dada la bacha ami khan logote thake. Etu bacha tu Proverbs 19:15 tu porai di ase, duita line ase. Laziness brings on deep sleep. Laziness brings on deep sleep. Aro, and the stiff, like, I mean, shiftless to, what was it? Shiftless to hungry. To sabi to, etu duita line puribole nimite, tai to adha ghonta upor puri ase. Hoi, bacha ase, class 8 te ase. To ki hoi jaise? Moi tai ke mati kena khuri anibi koise, stick anibi koise. Tai to anise. Eneka kurina tai to pasina ulai ase dia to. Kile lati dikhile pasina ulai jai to na. Bacha khan puri ase. Aru moi to bishi morom ase tai ke. Gali dibole bi napare. Bishi morom ase, hoile bi bacha ekta to, tai concentration to dunia phale ase to. Tai gana to hoile to ami khan khali compose kuri ase, ami khan bi nijor najane de etu gana to. Etu tai ga shuru kuribo to. Gana to iman fast pari jai. Hoile bi listen to kile napare. Tai dhyan to hoile to, gana te dhyan dia nishina listen pura te nidi to. Etu karne tai laga concentration power to develop kuribole nimite strict discipline to ahi jabole ulai ase to. Utu strict discipline pra tai laga jiban bhangabole nohoi to, banabole ase. Ami duijon ketiaba pratna jawab napai kena Ishwar pra strict discipline to ami duijon laga jiban opor te impose kore. Usor manu khan ke hudibi, apuni bi strict discipline te impose kore kena ase na ki? Hudibi to. Praise the Lord. Apuni bishi khushi pai jabi de. Ekjon manu hosa laga kahani ase. Tai ekta maiki karne college te thaka samai te bishi pratna korise. Bishi pratna korise. Aru tai pratna kurina etu maiki pa nai. Hoile pasot te tai khan pura, eman pura puri hua nai, sati hoi kena enika ja samai te ek din etu maiki log pai jaise koise. Aru Ishwar ke utu manu tu ketia utu maiki tu dikhise. Ishwar ke upor phale sai kena, "Thank you, Lord, etu maiki moi ke nidia karne," koise. Ishwar pra jawab nidia tu ketiaba samai te tu ami khan bhal karne he ase de. Sob sapa, sob laga pratna tu ami khan jawab pai thakise koile tu, utu pratna jawab pa pra ami khan laga jokhom hoi kena thakibole ase pare tu. Hoi na nohoi? Hoi na nohoi? Hosa ase tu. Hosa ase tu. Etu karne ami khan aji buji pabo lage. Ami khan laga pratna jawab nidia samai te kinika thakibo lage. Ishwar tu opportunity create kuri ase, kinika create kurise. Ami khan Bible pra example olai kena sabo. Ami khan yate John chapter 11 te, moi ekta puri dibo, verse 1 to 3 puri di ase. Lazarus mori ja laga kahani yate ami khan pai jai jabo. Mary aro Martha laga ami khan kahani puri jabo. Moi pat ke puri di ase. Now a certain man was sick, Lazarus of Bethany. Ekjon manu bimar thakise, Lazarus, Bethany te thaka wala Lazarus. The town of Mary and her sister Martha. It was the Mary who anointed the Lord with fragrant oil and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Ami khan Bible te kahani dikha, Mary pra Jesus laga ting tulai dia laga suku pani dali kena, suku pani tate jai kena, chuli pra musi dia laga Mary, tai laga bhai Lazarus. Mane ami khan yate pra buji pai ase, Mary aru Martha khan tu Isor ke bishi morom kura laga manu khan. Praise the Lord. Aru bishi close relationship thaka. Isor pra bi tai, Jesus pra bi tai khan ke jane, tai khan pra bi Jesus tu bishi closely jane. Can you say amen to that? Praise the Lord. Hey, ami duijon tu Mary aru Martha pra Isor ke closely jana nishina, ki jane ami duijon tu najani kena thakibo pare de aji. Are you here? Kele tai khan tu friend thakise koi to. Say, therefore the sisters sent to him, saying, "Lord, behold, he whom you love is sick." Yate pratna putai dia nishina ekta request putai dise. Jesus to other side te dusra jaga te ase. News putai dise, "Prabhu, apuni pra morom kura laga, moi laga bhai Lazarus to bimar ase. Mane ki ahi kena changai kuri dibi," koa laga ase etu. Hoile bi ki hoi jai ase? Utu khobor huni kena bi same jaga te Jesus tu 2 days thakise tu. Jai kena instantly jawab dia nai tu. We have to understand, kile etu hoi jai ase. Kile etu hoi jai ase. Ami khan la jiban te utu buji pa napa tak, etu tu greater glory karne ase koina nabuja tak, ami khan complain kuri rakhi bole ase. Ami rukhi bole naparibo. For example, Sir Juba, Sir Steve, bhal pra, apuni duijon business kura manu ase, etu karne hudi ase. Interest increase lage na nalage? Lage tu na. To moi etia 1000 dibo. Utu lobo na, ek hapta pasot te 1 lakh, 1 lakh dia tu lobo? Ek hapta rukhibo? Ai, sabi to, dangor asis karne rukhibo koi ase to. Hoile bi 1000 tu hi dibo koise koile to, moi pra lobo nokwa samay te chingi kena thakibo pare to. We never know. Hoile bi ketia labh ase koi, ami khan rukhi bole tu pari jai jai to. Hoile bi Mary aru Martha tu utu rukhi bole para nai to. Hoile bi Jesus tu rukhise to. Kile? Greater glory nimite. Ami khan aji buji pai bole koshish koribo. Moi enika puri di ase, verse 40. Verse 40 puri di ase. When Jesus heard that, he said, "The sickness is not unto death, but for the glory of God." Praise the Lord. "The Son of God may be glorified through it." Aji bimar kunba ase naki? Aji kunba dukh ase naki? Kunba family problem te ase naki? God wants to create an opportunity to bring glory to His name. Amen. Ami laga satini ekta etia Mumbai te ase. Cancer fourth stage te ase, tai doctor ase, tai nijor bi doctor ase. Hoile bi cancer fourth stage te diagnose kurna last week, this week pra chemo loa shuru jai ase. Ami khan la church te ekta maiki ahi kena cancer heal hua laga moi testimony tu tai ke putaisile. First day tai chemo noloa samay pra utu sai kena tai bishi takut pai jaise koi do. Kunba biya bimar pra hua laga testimony huni kena mon dangor hoi jai jai ase to sabi to. Satan pra to hoile to tumi la jiban te biya hobole nimite, biya kuribole nimite, harabole nimite, morabole nimite bhabna kurise, hoile bi sob cheez to Ishwar to bhal hi kuri dise to. Praise the Lord. Jesus to koise, etu bimar to hoile to not unto death. Etu mori jabole laga nohoi. Hoile bi etu dwara, etu dwara, etu dwara Prabhu ki mahima hobole ase. Aji conceive koribi, profess koribi, confess koribi, profess koribi. Aji etu pratna moi kuntu jawab napai kena ase, etu pratna dwara Prabhu ki mahima hobole ase. Praise the Lord. Hallelujah. Hey, ami khan aji manu khan osor te takut thaki kena khara kura nishina dikhi ase. Ami khan bi takut nathaki kena nijor laga ghutni te charai kena pratna kuribole bi sas hi lui kena awaz nola laga din bi ase de. Ase de. Apuni khan ke misa nokobo to. Ami khan bi bikha laga din bi ase de. Khali ashish laga tu nohoi de. Aya khu koa laga din bi thaki jai jai de. Ketiaba to hoile to Ishwar phale sai kena, porsong din he, Thursday din he, no, Wednesday din he, ekjon manu prayer home te moi ke bisari kena ahise, koise, "Ba nai, sir, ekbar log pabole mon ase, ki hoise?" koise. Ahise, 6 baji te ahibi koise, 5 baji 45 minutes nishina te call korise. "Sir, ami khan ahi ase," koise. "Acha, ahibi," kona. Moi kam kuri ase, half pant aro shirt ekta ghor te thaka samai te toh tufan mari kena thaka nishina thaki chuli toh. Ene karon ene jai jai ase. Maiki toh suku bi khuli bole napare. Suku khule dunia toh spin hoi jai koi. Ki laga magic ase najane toh. Etu karne eneka eneka ase. Ting toh age phale aro matha toh piche phale. Style ekta ase na etu bi na. Aise mota pra aro maiki la ama pra dhuri kena aise. Moi kotha bi bishi bi koa nai. Moi aro kam bishi ase toh na. Etu karne pratna kuribo kona. Phew! Chui disile. Sofa te bohi kena thaka toh floor te ahi jaise. Ah! Chillaise. Neighbor khan toh maiki moijon chakar hoi ase kona bhabna kuribo. Chillai kena, 1 minute bi hua nai, uthibi koise, uthibi, common room, moikhan common room duita ase, ekta phale jai kena ahibi koise, jai kena ahise. Manu khan pratna kura samai te bi 1 minute bi noloi. Hoile bi nijor karne pratna kura samai te toh hoile toh, "Lord, Lord, Lord, ketia Prabhu, ketia?" Gari cholai ase manu khan, "Praise the Lord," kobo, "Pastor, sing it. Praise the Lord. Praise the Lord, brother. Praise the Lord." Ketia ekla hoi jabo? Lord, ketia? I know. I know. Hoile bi etu samai te janibi de. Greater glory is coming. Greater glory is coming. Say it, greater glory is coming. Moi najane moi kun karne koi ase aji. Hoile bi vishwas thaka manu khan kobi, "Lord, I believe greater glory is coming." Praise the Lord. Greater glory is coming. Ami duijon buji napai. Lazarus tu bishi bimar jai ase. Kene hobo, kene hobo? Tai tu last breath loi ase. Mary, Martha tu, "Lord, kene hobo, kene hobo?" Hopeless hoi jai kena scream kurina thakibo tu. Bishi morom kura laga ase etu tu. Aru Ishwar laga sathi ase. Aru yate Mary pra mention kura tu, "Whom you love." Apuni pra morom kura laga. Bishi morom kuri thakise tu Lazarus ke. Ene karne bi bishi morom kura manu laga pratna bi jawab dia nai koa. Hunisile, bohi jaise koa another 2 days. Ami duijon tu gari napaile bi ting pra polabo tu etu. But he is God. We cannot say anything because he is God. He is God. Tai jane apuni laga shuruat, apuni laga shuruat laga ni dali jai, khutam bi tai jane kena ase re. He is God. He is the author. He is the perfecter of our faith. Praise the Lord. He's our God who created us. Kun pra ami khan ke banaise, utu Ishwar ase, tai sab kuch jane ho. Just trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Kele, pratna jawab nidia laga samai thaki jai jai de. And what do you do? Just trust. Ami khan pre-plan thaka nai etu worship team ami khan. But it is what God leads. It is where God leads. Just trust and obey. Can you say amen to that? Praise the Lord. Ami khan puri kena jaise koile tu, ketia Martha tu Jesus tu ahi ase koina hunise. Etia tu hoile tu Lazarus mori kena 4 din hoi jai jaise. Martha tu polai polai kena junction te jai kena Jesus logote hug kuri kena koise, "Prabhu, apuni thakile tu namori bole asile na." Sababa, similar story. Prabhu, ami khan mon kura nai koile tu, kurise koile tu etu tu namori bole asile na. Sophia, she asked me that. Sophia laga baba pra bi hudise, ami khan mon hi change kurise koile Gloria tu namori bole asile na. Hoile bi, hey, manu hoile bi angel hoi kena, messenger hoi kena dunia te pathai de. Moi bi chutu puni ekta hari mori jai jaise ro, bacha time te. Etu bacha tu alag thakise ro. Etu bacha tu jai ja pasot te ama tu ek drop soku pani bi gira nai. Ishwar pra loi jabole ase koise. Ama pra acha koise. Sam te loi jai jai jaise. Ama tu hoile tu vishwas thaka manu ase. Manu tu pakala hoi jaise koise moi la ama ke. Oi, Ishwar ke vishwas kuri kena pakala hoi jaise bare. Soku pani ek drop bi gira nai ama tu. Aru koise, Ishwar he dise, Ishwar he loi jaise, ami khan ki kuribo? Hoile bi ama every morning pratna kuribole ja samai te, moi la puni ahibo koi, ahi kena church te awaz pra ucha, mummy, mummy, moi la dada khan ketia ahibo, ketia ahibo? Aro ama toh ahi kena, ami khan logote kandi kandi kena kotha kobo. Toi la buni pra ami khan ke mati ase ho. Ketia Ishwar logote ahibo kona, aji utu mata pra ami khan aji yate ase re. Praise the Lord. Martha koise, Ishwar apuni yate thakise koile toh, Jesus, moi laga brother toh nomore buli asile toh hoi, koise. Koise, tai toh humai ase, koa samai te. Jisu toh jani kena ase, tai toh hosa bi mori jan manu khan karone toh hoile bi Ishwar osor te toh hoile toh mori jan nohoi etu toh. Aji kunba manu, manu pra bhal nohoa laga, doctor pra etu incurable, manu pra ketiaba bi etu toh experience kuri sa nai, bhal hoise koa laga, enika laga report dhori kena thakibo pare. Utu manu khan karone ase de toh. Praise the Lord. Manu pra napara toh Jisu pra pare toh. Can you say amen to that? Speak something to you today. Man's denial, it's not God's denial. Manu pra ma koa tu Ishwar pra ma koa nohoi de. Can you say amen to that? Praise the Lord. Manu pra ekbar ma koise koina biya pai kena nobohibi. Pratna bishi kuribi. Ek din acha koa laga din ahi jai jabole ase de. Kijani baba khan kunba tu yate enika bohi kena ase pare toh. First proposal kuribole jaisile, enika manu logote moi laga bacha shadi hobole nidibo koise. Apuni bishi mon dangor kena larai kurina aji toh loi kena thakibo pare toh. Kele ekbar ma koa toh hoile toh, hey, manu pra hi koise pare de. Ishwar pra ma koise koile ma ase de toh. Hoile bi kitia ma, manu pra koi, Ishwar toh acha koise koile toh, tate toh hoile toh rasta khuli jai jabole ase de. Praise the Lord. Manu karone namumkin ase. Lazarus char din morise. Kote ase? Mary polai kena ase. Lord, kona tai la mon express hua samai te. Mary tu enika laga Mary. Ishwar laga ding tak bi tai laga chuli pra suku pani dali kena chuli pra mushai dia laga Mary. Ishwar ke bishi morom. Apuni yad ase na nai? Utu din bi Jisu, Ishwar kotha koa samai te Martha ke koise, moi la buni tu moi ke bi madad nokore sabi toh. Na? Khali Ishwar kotha hi huni thaki, apuni la kotha hi huni thaki, moi ke kena madad kuribole kobi na koa samai te. Martha, Mary pra chuna toh asli chunise koa laga. Ishwar laga awaz, Ishwar laga kotha hunibole mon ja Mary ase. Ki jane ami duijon tole toh bimar toh bhal hobole mon, hoile bi Ishwar kotha toh hunibole mon nai hobola. Ki jane. Hoile Mary tu eneka nohoi. Tai ahi kena Ishwar logote mon share kura samai te Jisu tu kandise toh. Ami khan John 11:35 te sale, Jesus wept. Kandise koi toh. Ami duijon laga halat dikhi kena Ishwar bi mon dukh hoi ase de. Hoile bi etu janibi, moi laga nephew tu tai ke aji lati pra hoile bi sikha nai koise koile toh kali ene bodmas hoi jai jabo toh. Kali rati pratna kuribole ekta ghor jai jaisile, mota ekta ekla ase. Utu pra bi ama baba jawan time pra kamai kena thaka toh sob khai dia ase koise toh, sabi toh. Enika ek din hoi jai jabo toh, aji discipline kura nai koise koile toh. Hoile bi kandi kandi kena hoile bi, oh, etu toh hoile toh sikhabo lage koina. Ami khan ke Ishwar sikhai de, listen. Show me the tomb. Kote ase dikhabi koise tomb toh. Yate phale ase koina, utu tak te utu dikhai se ase de. Manu laga vishwas toh enika thaki thaki jai jai de. Moi laga Jesus ke cemetery he dikhai di ase toh. Tomb he dikhai di ase, but he is not interested. Manu pra dia laga report toh sabi toh, etu toh incurable ase. Ishwar toh interest nai de. Beyond that, kenika cure hoi kena jabole ase, etu laga kahani apuni pra etu tomb ase koina koa laga Ishwar toh hunibole mon nai. Hoile bi, Ishwar pra, hey, etu laga tomb beyond the life ase de, koa laga tai pra koa laga kahani toh apuni ke hunai dibole mon ase. Praise the Lord. Hallelujah. Yate koise, pathor toh hatai dibi koise. Martha koise, Lord, char din hoise toh mori kena kuntai thakibo? Mane manu laga hope pura hari jai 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 ase ho. Manu laga hope pura hari ja jaga te Ishwar laga kam dangor manifest kori dibole mon ase de. Praise the Lord. Kele manu bishi Ishwar ke vishwas te anibole nimite aji Ishwar laga power dangor manifest hobole lagi ase de. Praise the Lord. Kele enika laga samai ahi jai ase Bethany te. Jesus pra, "Lazarus, come out." Matise, kapra pra bandi kena toh thaka toh, kapra toh bandi kena thaka toh, enika kurina olai jai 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 ase toh. Praise the Lord. Hallelujah. Aro utu din pra bishi Jisu laga kahani toh spread hoi jai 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 ase toh. Praise the Lord. Utu din pra tala piche te bishi manu ja shuru jaise. Aji Ishwar logote Jesus la piche ja nishina bishi manu follow kuribo nimite Ishwar pra aji Lazarus mora laga jiban te, apuni laga jiban te changai ani kena resurrection ani dibole mon ase de. Praise the Lord. Kele yate tuli tu tai yate huna, khobor huna samai te Lazarus khali bimar ase koina huna laga te khali healing laga testimony thaki jai jabo to. Hoile bi morishile, itya resurrection laga kahani ahi jai jaise to. Praise the Lord. Apuni kuntu aji testimony Ishwar ke mangi ase, it might be just a story of healing. But the Lord wants to bring the story of resurrection over your life. Praise the Lord. Hallelujah. Tell your neighbor, resurrection power. Amen. Praise the Lord. Kile mane Jisu pra koise to, itu dwara Ishwar laga mahima ahibole ase. Itu dwara Son of Man magnify hobole ase, glorify hobole ase. Bishi dangor kopal thaka manu nishina bhabna kuribi de. Compare nokuribi manu khan logote. Compare nokuribi tumi laga jiban. Takhan bhal thaki ase, moi kile itu bimar, itu bimar. Compare nokuribi. Tumi itu dunia te khali 20 saal thakile bi Ishwar laga purpose fulfill kurise, utu hi dangor kotha ase de. Praise the Lord. Ek din thaki kena Ishwar laga purpose fulfill kura pra utu hi dangor ase de. 1000 days thaki kena Ishwar laga purpose fulfill nokura pra tu ek din thaki kena Ishwar laga purpose fulfill kura tu dangor ase de. Can you say amen to that? Praise the Lord. Reason one de, ekta first reason, kile Ishwar pra ami khan laga pratna tu jawab napai koisile tu, He wants to develop us. He wants to develop us. Apuni sob laga pratna jawab pai jaise koile tu, najani kena Ishwar pahori jai jabo de. Itu janibi hai. Apuni khan bi hai. Gari te accident kuri kena mora manu bishi na, eni paidal pra ja samai te giri kena mora manu bishi ase? Gari te ase to. Manu tu na ashish pra mora ba bishi ase de. Dukh pra mora tu iman manu nai de. Ashish pra mora tu bishi ase to. Hosa na misa? Iman Ishwar pra tank khan banabole nimite hatiyar khan di disile, larai larai kurina bishi moraise to. Sabi to? 17, 18,000 manu morise kowa to. Oi, kiman 17, 18,000 laga family te mota nathaka hoi jaise to. Kunba karne baba nai, kunba karne mota nai. Utu hoi jai ase to. Gari iman bhal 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 te accident kurina mori jai jaise to. Manu khan ashish pra mora tu bishi ase de. Itu janibi de. Itu karne manu nishina hobole koshish nokoribi. Apuni laga dukh ki ase, Ishwar pra puri ase koina, konti kuri ase, train kuri ase koina janibi. We pray, "Lord, deliver us, deliver us." But the Lord's intention is not only to deliver, but to develop you. Tell your neighbor, "The Lord wants to develop you, not just deliver you." Amen. Kiman manu lage? Miracle of healing tu lage na, miracle of resurrection tu lage? Praise the Lord. Utu kahani utu tumi hoi jabole ase de. Kali moi gari cholai kena ekta family te jai asile, moi logote gana ekta gabole dise. And the song was so beautiful. "Out of the ashes, the hope will rise." Aru ki hoi jaise? "The suffering will turn into a sermon." Praise the Lord. Apuni laga dukh, aji dukh ase kowa tu, ek din sermon hoi jai jabole ase de. Moi apuni khan ke hodai koi thake. Ami laga dangor wala pain, suffering tu moi laga aji testimony dangor wala hoi jai jaise tu. Ami khan aji dukh samai te utu tu lobole mon nai, hoile bi hey, ek din dangor te uthibole nimite itu dangor pain tu, suffering tu lage de. Praise the Lord. Etu karne first reason te bhal pra dhuri kena rakhibi. God wants to develop you. Come on, prophesy to your neighbor. God wants to develop you. Bahar thaka manu khan bi prophesy koribi. Bahar thaka manu khan bi, Ishwar apuni ke banabole mon ase kobi to. Praise the Lord. So hey, let's not only pray for the prayer of deliverance, let's pray for the prayer of development. Itu samai te kile ami logote itu ahi jai jaise. Itu kile hoi jai jaise. Ishwar laga usor usor jabole nimite. Remember this, in silence, God teaches us the greatest lesson. Ami khan congregation te thaka samai te, "Hallelujah, praise the Lord," moja lage de. "Then sings my," bishi bhal lage jai utu gabole. Hoile bi na, ketia silent, ketia dukh ekta thaki jai jai. bishi asurit ase de. Ishwar pra utu samai te lesson sikha tu na, bishi secret time te sikhai de. Praise the Lord. Hallelujah. Ishwar pra ami ke lesson sikhai kena aha, moi nijor bi asurit lage to. Kiman asurit pra Ishwar moi ke sikhai ase. Kenika train kuri ase, asurit ase to. Moi enika ekta maiki ke saishe, maiki ke etu sai kena, "Oh, tumi laga problem tu etu ase." Koina moi ketia hoi jaise, tai tu koise, "Pastor hoise," moi buji pai jaise. Pratna bi noloi kena jai jaise koa. Kele pratna, prayer is a revelation, a question. Pratna kurise mane revelation pabo lage to. To ki hoi jaise, pratna nokori kena revelation to pai ja karne, pratna to bi dorkar nai, moi buji paise koina jai jai jaise to. Praise the Lord. That's how the Lord's gonna work over your life. Etu karne, let this suffering be turned into a sermon very soon. Come on, shout a praise to the lovely Lord. Praise the Lord. Hallelujah. In times of silence, apuni silence nathaka manu ase koise koile to apuni olop hoshiyar kuribole manu ase dei. Kile silent te apuni train kura nai koise koile to apuni very sensitive lesson khan to learn nokuri na thakibo. Etu janibi, bacha khan kan tani kena, koina ahi kena, bohai di kena sikha, aro tai nijor sikha la to alag ase dei. Tai nijor to khushi khushi koina nopuri kena bi chari dibo etu. Hoile bi lati ani kena, etu purise koile to moi tumi ke mitai dibo, etu pura nai koile to moi tumi ke dia to dibo, hoile bi lati dibo. Na? Etia hoi jai to. Bacha ekta to sabi, school te jai jai ase. Moi bi first day te, moi laga nephew ke jai kena school te drop kurise, ma'am te moikhan bi, taila mota aro taila niece ahi kena thakise, taila bacha ke drop kuribole. Morom ase hoile bi, etu bacha hoile bi, chari di kena ahi jai jai to. Teacher pra ki kuribole ase? Sati khan logote bohi kena kandibole ase na, najane to. Ketiaba napara samai te kandi jabo pare. Hoile bi ami khan, tai to kandi ase koina deliver kuri kena ghor te nane to. Pura din to bohi kena, pura sal to bohai di to. Kele, that's called the process of development. To samai te teacher ke jai kena, "Moi la bacha ke hat notabo tumi, hat kati dibo." Eneka koise koile to tumi la bacha to manu khan A hua samai te B for. Hoi na nohoi? Okora nishina hobo to. Do not deliver your child when it's a process of development. Etu karne Ishwar pra ami khan la pratna to ketiaba jawab nide to. Aro hai, pratna bishi jawab di kena aise. Hoile bi kuntu jawab pa nai, utu tu apuni karne bishi dorkar ase nohoi. Ketiaba tu exchange kuribo mon jai, "Lord, 78,000 laga etu napai kena, nidi kena hoile bi utu wala dise koile bhal." Ishwar tu tumi pra chalak wala ase to. Charibi, keyboard napale bi, khang kona lat mari kena pilai dibo to etu. Apuni bishi dorkar thaka wala hold kurina rakhibo to. Praise the Lord. Etu karne etu samai te develop kuribi de. Turn to your neighbor one more time, prophesy to them, develop. Second reason is to overcome spiritual warfare. To overcome spiritual warfare. Ami khan pratna kunba tu Ishwar di di kena ahe. Hoile bi ami khan logote Ishwar pra jawab di kena aha tu Satan pra bi rokhai kena rakhi de. Satan pra bi rokhai kena rakhe. Ami khan Daniel chapter 10, ami khan ketia sai lobo. Daniel chapter 10, ami khan verse 12 to 14. Moi enika puri di ase. Moi enika puri di ase. Then he said to me, "Do not fear, Daniel, for from the first day that you set your heart to understanding, to humble yourself before your God, and your word were heard, and I have come because of your word. But the prince of the kingdom of Persia withstood me 21 days, and behold, Michael, one of the chief princes, came to help me. Now I have come to make you understand what will happen to you, to your people in the later days, for the vision refers to many days yet to come." Daniel pratna kurise. Age te ami khan saise koile, pratna kuri kena, "Lord, moi ke humble banai dibi. Moi ke understanding dibi," koa laga etu duita pratna kurise Daniel pra. Pratna kuri kena, tai tu rukhi ase, pratna jawab nahe. 3 hapta hoi jaise, pratna jawab nahe. 21 days, hoile bi yate Gabriel pra ahi kena koa tu hoile tu, moi apuni pratna huna din te hi jawab tu ani asile. Prince of Persia, spiritual, yate natural prince, Persia laga prince nohoi, Hoile bi atma jaga te ami khan Dimapur laga Satan bi in charge ekta ase yate Dimapur laga. Tangan River Belt Colony, Northern Bosti sob laga takhan bi authority thaka laga, territorial authority possess kura laga takhan bi captain khan alag alag ki thake. To yate Gabriel pra ahi kena koa tu Prince of Persia pra utu laga kingdom laga utu overseer Satan pra demons khan pra tai ke rukhaise koi. Etu karne Gabriel pra Michael Archangel, one of the chief princes, prince, I mean, tai ke mati kena reinforcement kuri nai Satan pra rukhai kena thaka tu rasta khuli kena news tu anise tai ke. Sabi to? Ami khan pratna kura laga din te hi jawab tu pai jaisile Daniel tu. Hoile bi ki hoi jaise? 3 hapta pura khobor tu puncha nai. Kile? Satan pra rukhai kena thaka karne. Apuni ketia atma te jawab napa samay te apuni pratna kura shuru. Prabhu, etu bimar changai kuri dibi de. Etu dukh moi pra hatai dibi de. Etu moi laga mota Prabhu apuni change kuri dibi de. Etu bacha Prabhu apuni ke seva kuribo de ek din. Prabhu apuni laga ichha te loi jabi de koina apuni rati din pratna kura samay te najani kena apuni atma jaga te dikha manu hoi jai jabo. Najani kena vision, sapna khan dikha manu hoi jai jabo. Apuni develop kuri kuri kuna process hoi kena ja samay te najani kena apuni etu buji pai jabo. Eh, etu Satan pra etu rukhai ase de. Shut! Sabi to? Pratna kura shuru jabo atma te. Utu dwara ami khan spiritual warfare tu jita hoi jai jabo to. Praise the Lord. Sabi to? Utu maiki tu, tai tu mata kuri ase, bacha bi sabole napari koi. Hoile moi tu tai ke enika ekbar sai kena buji paise to, tai tu step ekta te jai ase. Step ekta te jai ase, atma te moi dikhi ase. Step ekta te jai ase, niche namise, aru tai tu kiba ekta dhori kena ase. Jaisile, shadow ekta tai la piche te zung gusi jaise. Aru etu shadow gusi ja pra, tai tu bhoi ahi jai jai. Utu bhoi ahi ja pra, tai enika hoi jai jai ase. Hospital loi jaise koile to, ki jane, pressure test kurisile, takhan pressure to eku takhan nai koise, matlab normal ase. Sabi to? Alag nana kisam medicine khila bole ase to, hoile bi Satan karne effect hobole bi nohoi to na etu to. Hoile bi, etu buji pai jaise, tai logote utu discernment spirit ase. Etu karne pratna kuribo de. Direct pratna kurise to. 1 minute bi lua nai etu deliver hobole. Phat! Sabi to? Ek din apuni etu ek din hoi jai jabole ase to. Spiritual warfare larai kuribole para manu hoi jabole ase to. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne Ishwar pra ami khan etu laga pratna jawab nidia tu eni nohoi de. Tumi laga dhyan tu bishi sensitive hobole nimite ase de etu. Praise the Lord. Ami khan ketia sob bhabna punchi kena thaki jai jai, utu samay te ami khan dole to bishi casually complacent hoi jai, ene aram pra thaki jai jai. Hoile bi ketia dukh ekta thaki, manu ekta tu tayar, tayar. Kiba ekta nimite tayar, tayar thaki tu. Utu dwara tumi ke banai, banai, banai jai ase de. Bible te tu koi na ase, having been lost the spirit, like, having been lost in the sensitivity, we lose ourselves to the sensuality and end up doing the impurity. Ami khan ketia sensitivity, atma te sensitivity tu hari jai jai. Ami khan mangsu isha laga sensuality, mangsu isha laga te jai jai. Aru kintu ki sapa nai, utu hi kuri kena khotom hoi jai koi do. Hoile bi dukh samay te ami khan bishi hushiar kuri do. Bhabna bi biya nokuribo. Pratna, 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 pratna. Aji tu tumi pratna changai kuribo nimite pratna kura nishina hoile bi najane kena tumi pratna nokura manu tu pratna kura manu ekta hoi jai jai ase do. Pratna kuribole habit hoi jai jai ase do. Praise the Lord. I have my wife at home. From the rising of the sun till sunset, I see tears in her face. And it's beautiful. It's beautiful. Manu hope hari jai jai. It's not easy. More than 22 days, she's bleeding. But the faith that I see in her, medication khai ase, nothing stops. But the way that she talked to God, it's so amazing. Takun nai, tai suku khulibole napare. Suku khulibole napare, hoilebi tai Bible dhori kena, Bible bichi kena tai kandi jai jabo. It's beautiful. Manu pra banabole napare de enika. Eku institute te enika banabole napare de. The Lord is making you in your own living room. In silence, I know, Moi pra bi dangor wala purpose nimite moi la maiki tu chuna manu ase. Moi ekta experience kora tu, kunba bimar, kunba dukh ase koishe koile tu, "Hai, enika hoishe de, brother Chuba tu enika ase de, Steve tu enika ase de, joldi visit kuribo lage, joldi kuribo lage de." But tai dukh pa samai di tole tu, ami tak bi tai karne concern tu nathaka nishina ahe. She is in silent. Manu aha samai te thik nishina tai kotha kobo. Manu ja pasot te, again, I know. Process determine the value of the product. Ekta kiman lamba banai, banai, banai kena jai. Iman dam thaki jai, jai, jai de. Tai morning uthibo, sapna ekta loi kena uthibo. Aji morning bi kunba manu pra tai ke loi jai thaka, tai tu najabo kurna wapas ahi kena khushi paise, khushi. Sabi, Ishwar laga awaz hunibo. Oh, moi nomoribo. Moi koise, bhat khai asile, tai utu vision koise, "Welcome back, buddy," koina moi tu asise tai ke. "Welcome back." Ketiaba tu mon tami jai jai de. I'm a pastor, but it's okay to be honest, I believe. Is it okay? Iman dangor vishwas thaka manu thaka ase moi. Kon ke bi purna ja manu ase. Hoile ketiaba tu na, Lord, koina, bhabna nokoribo lagai. Cha! Moi ekla rebuke kuribo. Spiritual warfare. Tell your neighbor, spiritual warfare chitibo de. Amen. Five reason de ami khan, panchta point. Five reason de ami khan Hannah laga jiban pra kenika itu thaka samai te, pratna jawab napa samai te tai ki korise, ami khan learn kuribole koshish kuribo. Bahar manu khan ke bi participate kuribi. Aru itu kobi, itu laga samai te apuni secret revelation pabole ase de kobi to. Ekjon ekjon ke prophesy kuribi. Five lesson to learn from Hannah's life. Third reason de. Number one, Hannah knew where to take her problem. Kon logote tai laga problem loi jabo lage, tai buji pai kena ase. Straight to God in prayer. Hannah laga mota aru dusra maiki ekta loi kena thakishe, tai tu tala bacha ase. Ekta portion ani kena dile bi, tai laga maiki Peninnah ke. Hannah ke tu double portion ani kena dibo, kile tai la mota pra tai ke bishi morom. Hoile bi, morom bishi pai kena bi bhabna napungcha samai te tu ami khan aram napai de. Hoi na nohoi? Hosa ase to. Sab kuch ase, hoile bi ekta pratna te rakha laga utu bhabna napungcha tak tumi la jiban te aram nai. Moi la jiban te aram nai. Aru utu aram nathaka jaga te Ishwar pra tumi ke discipline kuribole ase de. Praise the Lord. Kile manu ekta logote enika ekta tali di kena ase. Manu ekta logote Ishwar pra enika tali di kena ase. Kuntu tu moi lage, utu tu bisara shuru kura laga. Utu papi manu logote ase, bhal manu logot bi ase to. Pavitra manu logot bi ase to. Bhabna kura tu hoile tu bisare bole mon ja laga. Etu karne chor pra bi chor kuribole bi bisare to. Bisara laga ami khan logote adat ase. Hoile bi tarika thik pra bisare ase na nai, utu hi kotha tu ase re. Ami Bible verse ekta puri dibo. 1 Samuel chapter 1 verse 10. Bitterness of soul, Hannah wept much and prayed to the Lord. Eli laga usor te bi ja nai to. Eli thaka jaga te jaise hoile bi straight to God. Etu samai te tumi pastor logote kotha koi thaka pra bi nohobo. Etu samai te tumi face to face with God ahibole laga samai ase, enika samai te. Tumi laga pratna jawab nadia samai te, pratna jawab tu rukhi nathakibi. Go to God. Jawab napai naki, go to God all the more. Praise the Lord. Etu janibi, moi secret revelation ekta dibo apuni khan ke. Apuni laga bhabna ahi kena punchise koile to, Ishwar laga blessing to tumi laga ghor ahi kena punchise koile to, tumi jai kena Ishwar laga ghor te jai kena niyom bishi to sikhibole napare bole asile to. But since God is not coming, you are going. And that's what exactly, seek first the kingdom of God and his righteousness, which means go before God. Go before God. Tell it to yourself, "I must go before God." Praise the Lord. Manu khan enika dependent hoi jai jaise. Etia manu khan laga nature tu enika ase, "Serve me." Moi ke seva kuribi. Hoile bi Ishwar pra mata aru chuna tu hoile tu serve people. Ami khan serve me laga attitude te bohi kena ase. Hoile bi Jisu pra koa tu, moi dunia te aha tu, moi manu khan pra moi ke seva kuribo nimite aha nohoi. Hoile bi moi manu ke seva kuribo nimite. To bohi kena mangi thaka tu hoile tu, Ishwar pra ami khan ke serve kura laga ase etu tu. Hoile bi etia samai te Ishwar laga usor te jai kena tai ke seva kura laga, train kura laga samai ase. Etu samai te tumi manu khan ke seva kuribole sikhabo. Aji yate jama kuri kena ase, moi stage te khara kurina ase. Manu tu bhabna kuribo, moi tu important wala ase. No, I am here. Bhat apuni khan bhat khabole nimite thali te bhat olai dia manu moi. Kanja ase moi. Tumi khan important manu yate bohi kena ase toh. Moi seva te lagai ase toh. Moi dangor wala nohoi. Tumi khan dangor wala ase toh. Buji pai jai ase na nai? Kile Ishwar pra sikhise toh ek din. Jai jai kena usor te pratna kurna. Pakala nishina kandi kena pratna, pratna kuri, kuri, kuri kena. Najana manu pra matha te chui dibo. Prabhu, etu chokra pra ki mangi ase, di dibi de. Najana manu pra chui di kena jabo. Moi church te flat hoi kena kandi ase. Ami laga church bi nohoi tu. Ami thaka laga colony church te. Church ase, Ishwar laga ghor ase, etu karne ja ase. Manu laga ghor hoile tu nabole asile. Ishwar laga ghor howa pra. Tate pratna, pratna kurna Ishwar usor te jai, jai kena. Jawab tu napa, napa nishina. Hoile bi pratna kuri, kuri kena. Aji najani kena, aji pratna kura manu ekta hoi jai, jai ase tu. Gari chola samai te bi pratna kure de. Apuni khan vishwas ase na nai? Kam kura ka samai te bi pratna kure de. Pratna kuribole nimite adat ase tu. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan tu hoile tu ghor te worship khan kuri thake. Ek din aibo, Steve aibo. Praise the Lord. Hallelujah. Gana gabo. Ami khan tu hoile tu gana ga laga family ase. Worship team khan aibo, chinjak chinjak everything gana gabo. Moi laga nephew tu first laga report card te tu, mane, every month laga taikhan report potai de, etu bacha tu enika enika ase. Ketiaba tu tai tu, ami khan, oh, etu khan laga gana khan bi ulai thakise bole tu, kile music ghusi jaise tu, najane na classroom te boha samai te bi unnecessary voice kurna taikhan tu define kurise. Sabi na? Kile atma te ase tu na, tate dangor hoi jaise. Najane na ka shuru hoi jabo tu etu tu. To moi tu buji pai jaise etu tu. Taikhan nabujile bi moi buji pai jaise toh. Adat hoi jai na ami khan. Pratna kuri kuri kena adat hoi jai jabo toh. That's why go to God straight away. Manu logote apuni share kuri thakile nohobo etu samai te. Just go to God and share to God. Can you say amen to that? Praise the Lord. Tai laga soul tu bishi tita hoi kena. Ketia soul tita hoi jai na, kotha nolai de. Kandi kena singan olai kena, suku pani olai kena, singan mushibole tak yad nahi de, ketia soul ekta bitter hoi jai na. Aru tu akali apa lamba ja samai de, mon te bishi ase de koa lagai tu. Hoile muk para nolai tu, tu samai de. Ketia soul tita hoi jai na manu ekta. Kotha bishi nai, panga bishi ase. Aru hey, panga boli parise mane, pana boli manu ase de tumi toh. Praise the Lord. Panga boli napara para pana boli napara ase de. Apuni panga boli pari ase koile toh pana boli ase Ishwar toh. Dhanyabad di dibi de aji panga toh. Praise the Lord. Hallelujah. Kunba manu aji soul te bitter Hannah nishina bitter hoi kena ase naki? May the Lord visit you today and comfort you as he comfort Hannah. Praise the Lord. Hallelujah. Dorkar thakise tu dunia ekta leader karne. Israel ke lead kurna jabole nimite leader ekta thakise tu. Aru hey, ekta Samuel nishina Nagaland te jonom hoise koile tu, Nagaland tu alag hobole ase tu. We don't have Samuel in Nagaland today. Ahibole ase tu. Ahibole ase tu Samuel tu. Hoile bi kun tu harai aise. Ishwar para khali ordinary nohoi de, extraordinary performance dibole mon ase, demonstrate kori dibole mon ase to. Hannah laga jiban opor te Samuel tu ahibole laga ase to. Aru Ishwar na, utu nimite tu hoile tu bishi, touch pai kena Saul Peter hoi kena kanta manu bisarise. Aru utu Hannah pai jaise tai. Praise the Lord. Aji apuni laga itu bitter suffering dwara Ishwar para dangor ekta blessing ahi dibole ase de. Not just for your family, hoile bi apuni laga khandan manu, apuni laga busti manu, ami khan laga state, nation nimite ashish hobole ase de. Can you say amen to that? Praise the Lord. Number two, in her brokenness and pain, Hannah trusts God's power and ability to work on her behalf. Itu bishi dukh, itu suffering de, itu tita bukha samai de, itu laga dukh de, Hannah para janise Ishwar laga power aru tai laga ability. Itu janibi de, ami khan bishi samai de, Ishwar ke sa samai de, ami khan la bhabna punchi pabole nimite sai, galti ase to. Are you here? Are you here? Ami tu jin bhabna punchi pabole nimite Ishwar ke nasabi. Kile, itu dunia de apuni ke Ishwar butai dia tole to, tai laga ekta bhabna punchi bole nimite butai kena ase. Amen. Apuni la jiban karne apuni logote bhabna ase na Ishwar logote bhabna ase? Ishwar laga purpose to, apuni la jiban karne purpose to Ishwar logote ase na tui logote ase? Ishwar logote ase to. Can you say amen to that? To ami khan pratna kura samai de, bishi samai de, ami duijon laga ichha to fulfill kuribole nimite he ami khan pratna kuri thake to. Ami duijon laga bhabna to punchibole nimite pratna kuri thake. Hoile bi hey, ami duijon laga bhabna napunchai kena, Ishwar to tai laga bhabna punchibole nimite kam kuri ase aji. Please understand that today. Amen. Kele, apuni bhabna punchi paise koile na, apuni he mukh to sapha kuribo. Apuni la mukh hi mitha hoi jabo. Apuni laga bhabna punchise koile to, apuni la mukh hi mitha hoi jabo. Hoile bi ketia Ishwar la bhabna tumi la jiban opor te punchibo, manu bishi laga mukh musibole olabo. Kele apuni la jiban to bishi manu laga mukh satisfy kuri dibole ase de. Praise the Lord. Kuntu wala lage? Nijor laga mukh musa na manu laga mukh musa la bi lage? Nijor laga hi nohobo lage de. Can you say amen to that? Ami duijon laga jiban karne bhabna, apuni nijor laga jiban karne apuni bi bhabna ekta ase. Aru apuni nijor jiban karne hi Ishwar bi bhabna ekta apuni karne rakhi di kena ase. Kun manu Ishwar laga bhabna tu nohoi kena nijor laga bhabna punchibole nimite bhabna kuri kena jiban jai jai, tai disappoint hoi jai jabo. Bhabna napuncha hoi jabo. Hoile kun manu, Prabhu, moi laga ichha nohoi, apuni laga hi ichha hobo kona itu samai de, pratna jawab napa samai de kun pratna kuribo? Utu manu tole to, Ishwar laga bhabna punchai dia manu tole to, Ishwar para tai laga bhabna punchai dibole ase. Etu karne first, apuni la bhabna punchibole nimite koshish nokoribi, hoile bi Ishwar laga bhabna punchai dibole nimite koshish koribi. Aru utu ke koi discipline life. Praise the Lord. Hallelujah. Tati bharosa thakise to Hannah to, Ishwar logote ability ase, moi Ishwar logote jabo, aru Ishwar logote kobo kona tai, Ishwar laga ability te trust kona tai rukhi jai jai ase to. Aru Ishwar ke koise, Prabhu, apuni para moi ke bacha dise koile to shanti, moi tumi ke wapas di dibo. Sabi to deal to. Aru na, tumi dise koile to mata te na, tai laga mata te plate bi nalagabo. Chuli to lamba pali to Nazarene banai dibo koise to. Sabi to, tai laga bhabna punchai dibole, tai laga mission karne, tai laga mahima karne tayar kurise to tai. Etu karne he tai bhabna punchi pai jai saise to. Sabi to, Samson laga ama la jiban te bi. Yate Samuel ami khan dikhi pai jai ase. Kenika laga dukh. Manu ekta, ketia Old Testament te sai loi, manu bishi para barrenness laga to hansai dia laga bishi ase de. Bacha nathaka laga ama. You barren, good for nothing koa laga. Sabi to? Ami khan ekta bitterness te Ishwar para kam kura to bishi alag thaki jai jai de. Etu karne ami khan laga vishwas, ami khan dhyan rakhi na jabole la samai ase. Ami saisile Elijah laga jiban te unanswered prayer ase to. Elijah laga jiban te, David laga jiban te unanswered prayer ase to. Paul laga jiban te unanswered prayer ase to. Jesus laga jiban te bi ase koa. Jawab pa nai to. Prabhu parise koile to etu hatai dibi de koise. Hatai hatai jana to. Unanswered prayer to moi sai kena jaisile sabi to. Bishi manu la jiban te ase to. Hoile bi, utu dwara wonders kam kurisile. There was no other way. Jesus jai jabole olaise to cross te. Utu dwara remission of sin and redemption. Redemption laga word tu mamuli nohoi de. bhal mamuli nohoi de. Bishi manu ase no. Elijah pratna kurise no. Eneka ta koise ko, kali moi ekta ekla prophet bachi kena ase Israel te. Sob bi dia jaise. Moi ke morai dibi tak bi koise no. Ami khan la pratna jawab napa agote, ami khan etu buji pabo lage. God has the ability to demonstrate the power. Can you say amen to that? Aru ami duijon laga dorkar sob punchai dibole para laga ase koina ami khan tu janibo lage de. Can you say amen to that? Ki jane, ekta prophet apuni laga dwara ahi jabo pare. Ki jane, nohoa laga mota tu hi ek din bhal wala mota apuni karne hoi jabo pare de. Kutta namana wala bacha para apuni bura pan buri pan de apuni ke palibo pare de. Hope na thaka wala para hi tumi ke sai kena comfort dibo pare de, ki jane. We never know. Just trust God in His ability to demonstrate the greater power. Can you say amen to that? Ki jane apuni dwara Nazarene tu olai jabole ase pare to. We never know. Ki jane bishi lamba pratna kuri thaka laga na, manu para bhal bhabna nokura laga jonam dia laga, utu Solomon para hi king kuribole, reign kuribole ase pare to. Etu karne apuni la pratna te dam rakhibi, trust rakhibi, Ishwar logote confident rakhibi, Ishwar kam kuri dibole ase de. Can you say amen to that? Moi age te koa la tu, 1 Samuel chapter 1 verse 11 laga ase de. And she made a vow, saying, "O Lord Almighty, if you only look upon your servant misery and remember me and forget not your servant, but give her his son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will be put in use on his head." Ami moi ekta yate ekta kobole mon ase. Bishi samai te ami khan Ishwar ke wada kura pahori jai thake. Even me. Hoile bi Ishwar ke wada kura na pahori bi ase. One thing I really want you to know, because in times of misery, ami khan bishi samai te Ishwar ke wada kuribole la samai bishi ahi jai. Ishwar apuni bhal kuri dise koile toh, moi apuni ke seva kuribo. Aru bhal hua pasot te ami khan pahori jai jai. Please don't do that. Ketia apuni Ishwar para changai kuri de, Ishwar ke seva kuribo, seva kuribi. Tate ashish dangor ase de. Ami la jiban enika seva kuri kena aise. Aji tu ekta colony te moi la mati duita hoi jai jaise de. Dimapur te ekta colony te duita mati hoi jai jaise. Sabi tu, Ishwar tu kiman bi faithful. Moi effort nidia laga ashish ahi ase tu. Moi Ishwar logote koi kena ase tu, "Lord, I will serve you all the days of my life." Moi enika bi pratna kurina ase, moi laga, moi apuni ke stuti aradhana kura nai koile, Psalmist para koa nishina, moi laga chipa tu roof opor te enika kurina kuta bi kobole napara laga hoi jabole dibi de. Moi apuni ke seva kuribo kurina moi ase tu. Sabi tu. Moi porson bi jua kali bi worship kura nai. Moi laga awaz tu jai kena ase. Aji bi worship kura nai. Aru preaching kuribole naparile nohobo. Etu karne moi atma te worship kuri thakise. I know I must sing for the Lord. Vishwasi manu khan, ami khan ketia ki wada kore, Ishwar ke ki wada kore, nibabi de. Tate blessing dangor ase de. Aji tu ami sow nokura laga harvest bishi ahi jai ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Almost every day manu khan para bless kuri dia para moi la jiban tu bishi ashish di thaki jai ase de. Kobole napara laga. 8 days te more than 30,000 Ishwar moi ke ashish kuri dise. Kali sam tak te bi moi ghor te wapas aha samai te 3000. Sabi tu. Ishwar tu enika faithful Ishwar ase. Ami tu jane ki wada kurise utu nibhaise koile tu tai faithful ase de. He is ready to provide. Can you say amen to that? Moi pat pat ke puri dibo de. Number 3 de, she believed God would do what he would say he would do. Samuel, ami khan ketia Samuel laga jiban dikhi jai jai, aru especially Elisha laga jiban dikhi jai jai, prophet majo te bi moi bishi admire kura etu duita ase. Kele tai khan laga faith greater demonstrate kura laga. Hoi, alag alag prophet to alag alag stand kore. Nehemiah laga pratna, Nehemiah para pratna kuri kena jawab napa laga. Ami khan age te purise, Daniel para pratna kurina jawab napa laga. Sabi to. Kisim kisim. Hoile bi moi Samuel laga jiban te ekta Ekta bishi unique, outstand kura moi dikha toh. Samuel laga kotha toh ekta bi mati te giri dia nai koi toh Ishwar pra. Aru kile jane? Tai laga ama pra Ishu ke eneka bharosa korise, eneka bharosa korise, aru tai ki wada korise, tai kuri dise. Junum hua logo logo te olop moina thaki kena, jai kena olop sal thaki kena, jai kena Eli priest ke di dise. Sal te ek bar ek bar visit kore, kapra khan silai di kena, kalo loi kena, ama te visit kore thakise toh. Tai ki wada korise kuri dise toh. Israel laga history te prophet majo te honor Ishwar pra kura laga Samuel nishina. Aru Samuel was not just a priest, he was not just a prophet, he was also a judge. Rule kuri thaka laga ase tai. Sabi toh. Asurit kam kura. Aji apuni loa suffering dwara apuni pratna kuri kena ola toh apuni la bacha khan toh alag hoi jabole ase de. Moi laga ama ki manu khan pakala pakala ase koina mati kena ahai jai ase. Aji pakala bacha pra manu khan kiman ki sikhai ase. Praise the Lord. Apuni laga pratna aji alag hoi jai jabi de. Apuni laga bacha alag hoi jai jabi de. Can you say amen to that? Ki Ishwar pra kuribo koina bharosa korise, tai ki koise kuribo koa laga bharosa kora pra aji itu laga miracle tai experience kuribole parise. Praise the Lord. Aru moi bishi asurit laga toh, enika laga dukh samai te Hannah was so strong, so faithful. Number 4 te, she was so strong, so faithful. Prophesy to your neighbor, be strong and be faithful in this hour. Ishwar logote ki commitment rakhise, tai toh ting rakhi jaise no. Kal te hobole dia nai koa. Manu khan toh pap ase de, kobo. Thik ase, jonam korise, loi jai kena rakhi di dise. Eni para nohoi toh. Tai logote ekta commitment rakha laga ekta bishi strong determination ekta ase toh. Ami khan etu samai te, pratna jawab napa samai te, ekta commitment enika rakhibi, Prabhu, tumi etu kuri dise koile toh moi etu kuribo. Covenant, He is a God of covenant. Covenant banabi. Moi apuni khan logote ekta kahani kobo. Moi toh every Sunday, City Faith Church te ja samai te, I will be the first one to come and stand in the altar call. Every Sunday. White pindi ase, ki pindi ase, hisab nai. Ahi kena moi khara kuribo. Aru moi hath uthabo. Pastor pra moi ke touch kuribo, I will always fall down. Moi, I still remember six, seven time at least. Every Sunday enika ahi kena moi chuti pra wapas Mumbai pra ahibo, tai te jabo kura. Moi lay hands kurina receive kure. Aru ki receive? Only for one thing. Lord, if only I can sing, I will sing only for you. Moi gana gabole parise kile, moi gana ga laga gifting tu thaka nai. Hoile bi moi gana gabole mon ja pra, moi utu laga unction receive kore ke tu, moi apuni karne gabo koa laga. Bishi manu pra najane, moi laga first gana tu Tears on My Eyes. Etu Sorom pra lekha laga ase. Mumbai thaka samai te ami khan house inauguration ekta karne matise. Moi khan tu, moi tu atma dikhai ase, like honey in the rock kona awaz tu jai jai ase. Sob manu moi ke saise. Moi bishi disappoint hoi kena ghor te ahi jai jai ase. Ahi kena pillow pra cover kuri kena hostel te kandi ase, kandi ase, kandi ase, enika laga. To utu pra likha laga, tears on my eye. Tears on my eyes, pain with no gain, hating to my soul. I cry, oh, but Lord, you whisper in my heart. Lord, I want the loving kindness and mercy. Enika laga moi gana ekta first time gana likha ase de etu de. So I started to sing and worship the Lord. Ekta covenant tai ke banai kena rakha, moi aji bi gana likhi ase to. I'm singing for the Lord every day. Aji bi moi uthi kena gana gabo koise, I need to be wise, I need to be wise. Guitar to anibole mon jai. Guitar to anibole mon jai. But I need to be wise, I need to be wise. Eni bi jai ase etia bi. Aru gana gai kena ahise koile to, hudibole thaka ase etu. Sabi. Sai, ketia etia ami, etia la samai te ami khan napara napa samai te ami khan ketia strong commitment thaki na faithfully thaki jai jai, God is going to fulfill it. Can you say amen to that? Etu karne strong determination rakhibi. Etu samai te moi tu mori jabo naki, moi tu napara hoi jabo naki, suicide koribo naki, chari kena jabo naki, nohobo naki. No, etu mota tu change hobole ase. Joa hapta te maiki ekta call korise, moi laga mota tu eni chari kena jai jabo naki he o. Kenika hobo naki o, tai ami khan majo te bohi kena bi thakibo pare, tai yate ahe. Kinika hobo na, mota moi jun to shanti na thakibo. Sister, I tell you this, you're gonna win it. Kele, Ishwar tumi laga jiban kahani likha de, tumi haribole ek din bi likhi na nai de. I was writing a song 2 years ago, I guess, 2, 3 years ago. There are no more battle to be lost. Ekta battle bi haribole nai de, because Jesus, the Lord of hosts, is on our side. Ekta battle bi haribole nai de. Naharibo, tumi jitibo. Keep on praying, keep on praying. Last, tell your neighbor, be faithful and be strong. Amen. Moi the first Bible verse puri dibo. 1 Samuel chapter 2, verse 1, 2. Then Hannah prayed and said, "My heart rejoices in the Lord. In the Lord, my horn I lift high. My mouth boasts over my enemies. For I delight in your deliverance. There is no one holy like the Lord. There is no one besides you. There is no rock like our God." Hannah para kinika Ishwar ke praise kurise. Ami laga Ishwar nishina rock nai. Tai toh worthy of trust ase. Oh, moi laga dushman khan ke sorom kelai dia laga moi laga Ishwar ase. Tai declare kurise, praise kurise toh. Sabi toh, ami khan la jiban te utu ahi jabole ase de. Unanswered prayer. Tumi laga pratna jawab nidia toh, it has a reason. Reason number one, to develop you. Reason number two, to overcome the spiritual warfare. Reason number three, itu five points. Apuni la jiban opor te Ishwar ke bishi bisari kena, bishi closely janibole nimite. Can you say amen to that? Ami ekta word pra tumi khan ke janibole mon ase. Apuni laga bhabna punchise koile toh apuni Ishwar laga bishi najane kena khotom hoi jabo. Hoile bi apuni bhabna napuncha pra Ishwar logote bishi jai, jai, jai ase koa samai te Ishwar laga bishi jane kena khotom hoi jabo de. Praise the Lord. Ami khan sob khara hobo de.